Değerli dostlar, güzel insanlar. Ben Deniz, Kral Kuşu TV'den Zafer kardeşiniz. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün Kenan kardeşimle beraberim. Kendisi Ankara'da, ben ise Belçika'da. Böyle bir araya gelebildik. Canlı röportaj yapacağız. Kendisi bir kanal açmıştır. Bu kanalın açılış özetini kendisinden alalım arkadaşlar. Hayırlara vesile olsun Kenan kardeşim. Buyurun, ne söylemek istiyorsanız. Öncelikle tüm seyircilerimize, abonelerine, arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ediyorum. Allah herkesten razı olsun. Bütün eşimizden, dostumuzdan, sevenlerimizden, bize güvenip, bize inanan, bize itimat eden dostlarımızdan Allah razı olsun diyorum. Bu kanalı açma sebebime gelince arkadaşlar, ben bu kanalı YouTuber sevdalısı falan değilim. YouTube'dan para kazanmak amaçlı falan değil. Ben sadece elimizdeki kendi kuşlarımızı, iyileri paylaşıp eşimize, dostumuza en hesaplı şekilde, en düzgün olaraktan, birinci ağızdan kaliteliyi tanıtmak, anlatmak, yalanla dolanla işimiz yok. Benim sloganımı biliyorsunuz. Ben kuş satarım, asla karakterimi satmam. Yani dostluğumu, insanlığımı satmam. Bunun için şimdi verdiğimiz insanlara, paylaşım yaptığım arkadaşlara, insanlara iyi, güzeli birinci elden, birinci ağızdan anlatıp, hani şu anda ben kimsenin kuşunu alıp da satmıyorum. Bizim elimizdeki kendi kuşlarımız var. Bayağı da yani biz bunları 4-5 yerde, 4-5 ekürümüz var bizim. Ekür olarak yaptığımız. Orada elimizde mevcut bayağı bir kuşumuz var yani. Gerçekten yani kayda değer bir kuş var. Çok kuş var. Hep de hemen hemen de bunların kökeni ta 1988-89 yılında. 89'da ikisini bir araya getirdim. 88'de annelerine elime geçti. 89'da da babalar elime geçti bu kuşların. İşledik, kırdık, bilmem ne yaptık. Ama netice itibariyle 30 küsür senedir bunlara hizmet ediyoruz. İyi kötü elimizde oynayanımız mevcut. Her sezon benim mevsimde arkadaşlar bilir şey yapar. Kapımda zaten gelen giden benim kapım devamlı medyaya açıktır yani. Herkes gelir yani. Herkes de başımın üstünde yeri var. Şu an gelsek oynayan bulabilir miyiz sevgili kardeşim benim? Her zaman havada var mı? Vallahi ben de hemen hemen her zaman böyle yazın o tüy zamanı haricinde o zaman da yine yavruları kovalıyorum zaten. Hemen hemen hava şartları müsaade ettiği müddetçe kapımda devamlı insanlara çay içirecek kuşum vardır. Evet. Eşimi, dostumu vermem yani. Peki bu kuşların kaç senelik veya nereden gelme meziyeti ne? Biraz insanlara böyle şey verir misiniz? Anlatır mısınız? Ya bu şöyle ben anlatayım. Yani aslında aldığım kişi kayda değer bir insan değildi dişi. Hiç sevmediğim bir insandan aldım. Çok da gıcık kaptığım böyle tüylerimi diken diken bir insan alır. Ama ben gitmedim zaten kapısına. Başka bir arkadaşımı gönderdim. Harbiden yani 88 yılında 89'un başıydı. 89'un başında 86 model bir doğan verdik aldık biz bu dişiyi. Annelerini yani ebelerini, ilk ebelerini. Bir araba verdin yani. Öyle şey yaptık. Erkeğe de bizim rahmetli Vehbi amca, Mardinli Vehbi amcamız vardı. Burada Ankara'da Etfaiye Meydanı'nda şey yapar. Adil Kayabaşı'nı bilirsin. Çok iyi bilirsin Adil abimi. Evet. Adil abimle zaten Vehbi amca devamlı beraberlerdi. Dükkanı Adil abinin Vehbi amcanın hemen aynı sokaktalardı, böyle aralarında 50-60 metre vardı. Adil abinin de o zamanlar yeri yoktu. Vehbi amcayla beraber beslerdi. O vesileyle o zamanlar Vehbi amcada tanıştık. Vehbi amca da bu kuşları benim bildiğim kadarıyla 1967 yılında Mardin'den getirmişti. O zamanlar renkleri Arap takkalıymış tabii. Arap takkallardan böyle gelmiş yapmış. Ama biz çevirdik boza bozduman diye
dumanlıya. Arap arasına çok nadiren de Arap takkalı çıkar kuşlarımızdan da çok nadir böyle Peki 30 arasında sene. fark oluyor mu meziyet olarak? Meziyet olarak Arap'la boz takkaların arasında fark olabiliyor mu? Ya illaki olur tabii canım. Atasına çekti miydi bir taraftan mesela o değil mesela. Bu kuşlardan bize bir bakmışsın iki bozun için bozun altından bende kara kirli, çakmaklı kirli çıkar. Kara kirli. Çakmaklı der çoğu çakmaklı olarak. Kara kirli çıkar. Ama bu nedir mesela? 10 senede bir çıkar. Veya 5 senede bir çıkar. Yani öyle sık vermez yani. En az bir 4-5 seneden aşağı çarpmaz. Arada bir çıkar. O kirli çıktığı zaman demek ki bak bu kuşlarda kan grubu yok. Kuşta insanlar gibi kan grubu yoktur. Kuşlar genetiğiyle oynar, geniyle oynar. O geni de yakaladı mıydı? İyi bir kuşun geni girdiyse onu yakaladığı zaman çok güzel oynar. Bizim kuşlara da zamanında bir çakmakla yani kirli girmiş. Kuşların altından kirli çıktığı zaman çok güzel oluyor. Ama çok nadir çıkıyor. Onu da yaşatmak kısmet olmuyor. Çoğu zaman hep genelde çıkan kirlileri atmacaya verdim. Hep yüksek uçumlu, atımlı, güzel çıkıyorlar. Kirli çıktığı zaman çocuk gibi seviniyorum ama dediğim gibi o da çok nadir çıkıyor. Normalde bizim kuşlarımız mesela şey olaraktan, kan olaraktan, hani kan demeyeceğim, gen diyeceğim buna. Gen olaraktan iki kardeş bir araya geldiği zaman aynı randıman alamıyorum. Yuva kardeşler. Niye alamıyorsun diyeceksin. Ya sökmez, ağır geliyor artık yılların şeyinden ya da gözleri kör çıkıyor. Kanatları tutuk çıkıyor. Ayakları yamuk çıkıyor. Ya sırtından ayak çıkanı gördüm ben bunlarda. Allah Ayak Allah. sırtta olur mu? İşte kardeşle vurduğu zaman bu düzensizlikler oluyor. O yüzden şimdi değerli arkadaşlarım da sevdiğim arkadaşlar da ama damızlık özelliğini bildiğim damızlık özelliği taşıyan kuşları bulursam dişi arada bir dişi girerim. Ondan çıkan bir iki tane dişi yavruyu, erkek yavruyu da barındırmam yani. Erkek yavrusunu yine koymam, onu çarpmam. Dişi bir yavrusunu tekrar bir iki yavrusunu ayırırım, uçururum. Eğer tatmin olduysam, güzel hoşuma gittiyse tekrar öbür kuşlara yani orijinal diye bir şey yok. Kuşun oynayanı orijinali böyle. Yok kırmaymış, yok bilmemmiş. Milletin o işi kolayına kaçması. Kırma hikayesi falan işin kolayına kaçması. Veriyorlar oynamıyor. Oynamayınca ne? Bu kırmaydı. O işin kolayına kaçmaktan başka bir şey değil yani. O insanların kendini avuttuğu bir şey. Kırması mırması diye bir şey yok. Bu kuşun oynayanıdır. Oynayanı bulmaktır. Hangi orijinal dedikleri kaç sene gitmiş. En orijinal dedikleri kuş 5 sene sonra 5 sene dayanmaz. Bir kuşu 5 sene aynı kuşlar içinde işte 5 sene sonra ya sarar ya sökmez ya sakat verir. Ya %99'u oyun kabiliyetini yitirir. Ne yapmamız gerekir o zaman sana göre? İyi bir kuş mu araya koymamız gerekiyor? İlla ki damızlık özelliği taşıdığını bildiğin dişi sokacaksın. Ha, kan erkekten hani yürür. Ama dişi, yavru da dişiden hani herkes diyor ki bence diyor mesela erkekten diyor yavru oynar. Öyle bir dünya yok. İkisi bir arada olacak. İkisi bir olmadıktan sonra iyi tarla iyi tohumu çevirir. Ama iyi tarla kötü tohumu çevirmez. Veya kötü tohum iyi tarlada iyi olmaz. Tohum kötüyse o da iyi olmaz. İkisi bir arada olacak. Kenan abi, İkisi bir arada olmaz. eğer ki benim kuşlarım güzel ise bak Kral Kuşçu TV olarak ben de bir şeyler biliyorum. Biliyorsun senelerdir ben e, kuşçuluk yapıyorum. Kuşçuları dolaşıyorum. Yani o birikim, bilgi birikintisi var bizde. Yani bir şeyler biliyoruz ki he, mesela ben kuşlarımın arasına hiçbir zaman erkek koymam. Eğer ki arasına kuş koyacaksam dişi koyar. Aynısı. Ben de onu söylüyorum. Ondan bahsediyorum. Ben de erkek sokmam. Birkaç defa denedim. Çünkü erkek Olmuyor. koyduğunda ne oluyor baba? Erkek koyduğunda arasına sen o adamın tarafına kaçıyorsun. Yani elindeki damar o tarafa çekiyor. Anladın mı? Bana göre ya. Soy erkekten Öyle. geliyor. Mesela erkek
yaptığı zaman soyadını mesela şu anda gerçi medeni kanun değişti artık kadınlar mesela atmaya bakıyorsun. Kuş atmış tamam geliyor ama oynamıyor. Geçiyor şöyle şu etraftan şöyle bir 150-200 metreden bir dönüş yapıyor. Tekrar geliyor oyuna atıp giriyor. Atıyor. O atma değil. O makaslama. Evet. Ona makaslama deriz. Atma çok göreceli bu. Peki taban tokat böyle arayı açma kaç metre falan onu da yapıyor. Şimdi dedim ya bizim kuşlarda starlar çıkıyor. Star dediğimiz kuşlar çıkıyor. Yani kuşlar iyi kuş var. İyinin iyisi var bir de star var benim gözümde. Evet. O star dediğimiz canlılar farklı oluyor. Şimdi geçen bir röportajımızda da seninle yine bunu konuşmuştuk. Şimdi bir Fatih Yürek de star. Tarkan da star. İbrahim Tatlıses de star. Şu Ajlan diye bir tane geziyor ortalarda sanatçı var. O da star diyorlar mesela. Evet. Yani stardan stara da fark ediyor. Stardan stara da fark ediyor. Yani biz en iyisi dediğimiz şeyler canlılarda bayağı bir mesafede oluyor. Yüksekten atım da oluyor. Ama nadir çıkıyor. Şimdi 100 tane yavru alıyorsun. O 100 tanenin içinde bildiğimiz artık bir tane iki tane çıkıyor. Onu da havada atmacaya mı denk geliyor? Uçuruyoruz. Kaybediyoruz ona mı denk geliyor bilmem. Ama şöyle bir ne diyeyim senede bir iki tane güzel gerçekten göze hitap eden kulağa sese soruyla akıllara hitap eden kuşlarımız oluyor çıkıyor. Ha, iyi devamlı çıkıyor. İyi devamlı var. Ama Kenan abi. iyinin iyisi dediğim gibi de star var. Eyvallah. O starı zor yakalıyorsun. Kenan abi ben Ne diyeyim teşekkür ben? ediyorum sana. Buradan Tamam, son teşekkür ederim. söylemek istediğim şeyler var mı seni izleyenler için? Yayın biraz sanki bulanıklaştı. Senin o da şeyden internetinden ileri geliyor. İnternet mi zayıf bilmiyorum. Bu Belçika ile buranın arasında kardeş zaten internet de olsa zayıf olsa şey de zayıf olsa yine iyi yani. En azından bak karşılıklı birbirimizi görebiliyoruz. Tamam da yani kalite de önemli şey. Yayın yapacağız ya. Şimdi salladığın için belki öyle oldu. Olabilir salladığım için çünkü şarjı taktım. Şimdi şarj dur bir daha çekeyim. Fişten de bir 15 dakika daha idare eder herhalde bu taktığımla. Bu taktığımda bir 10 dakika daha idare eder. Başka bir sormak istediğin soru varsa şöyle yapayım. Ha, böyle hiç oynatmadan iyi görünüyor şimdi. Kendini de düzelt böyle yan tarafa. Boşluk kalmasın. Heh, tamam. Şimdi Kardeşim. güzel. Şimdi Kenan abi son olarak kuşçulara, kuşçuluk yapan arkadaşlara söylemek istediğin bir şey var mı? Ya Selam hangi konuda olabilir. söylüyorum? Selam hepsine zaten gönderiyorum. Hepsi canım ciğerim. Hepsi Mesaj kuşçuluk büyük olabilir. bir cami. Yani kuşçuluk çok büyük bir camia. Gerçekten çok büyük bir camia. Öyle ufak değil. Benim mesela şu anda dünyanın her bir tarafında, dünyanın her bir tarafında kapısını çalabileceğim bir arkadaşım var. Nereden tanıştım bunlara? Bu kuş vesilesiyle tanıştım. Ankara'nın 80, Ankara diyorum, Türkiye'nin 81 ilinde gidip kapısını çalıp misafir olabileceğim ev var. Neyden? Bu kuştan tanıştım. Çok büyük bir camia. Gerçekten çok büyük bir camianın içinde yaşıyoruz. Bu camiayı da kirletmememiz lazım. Kirletmeden böyle tertemiz bırakmamız lazım. Yani insanlar bak her evde düğün olmaz. Her evde cenaze çıkar bak unutma. Her evde cenaze çıkar ama her evde düğün olmaz. Şimdi hepimizin en iyi sonu Allah rahmet eylesin diyecekler. Ezanla kulağımıza ezanla doğarken ezan okudular. Ölürken de selamımızı verecekler, gönderecekler kardeşim. Bunun için en iyi şekilde anılmak. En terbiyeli bir şekilde anılmak. İnsanlar arkasından küfür ettirmesinler. 3 kuruşluk, 5 kuruşluk kuş için kimse birbirinin kalbini kırmasın. Kuş bu. Vesilesiyle netice itibariyle kuş. Bu kuşu yani kuşçuluğu diyeyim daha doğrusu
en iyi şekilde yapabilen bütün arkadaşlarıma saygılar, selamlar söylüyorum. Erkekler de kadınların soyadını alabilecek de. Ama ne oldu? Evlendiğin zaman, eşini getirdiğin zaman, nikah kıydığın zaman ne oluyor? Erken soyadını alıyor, değil mi? Evet. Ne oluyor? O soy onun soyu oluyor. Mesela diyor ki Kululu Zafer'in, bilmem ne Zafer'in torunları, oğulları falan diyor. Falanca kadının evlatları diye bahsedilmiyor, değil mi? Evet. Bu böyle bir şey yani. Kuşta da öyledir bence. Ama dişi çok önemlidir. Gerçekten çok önemlidir. En ayrıntılı nokta kuşta dişidir. İyi tarlayı bulmak önemlidir. İyi tarlayı bulduktan sonra, iyi tarlayı işlemeyi bildikten sonra her türlü kuşu bulursun. Peki, Her türlü kuşu bulursun. peki Kenan abi, şimdi herkes bizi seyrediyor. Yani kuşçuların, çünkü ben bu yayını birazdan hem senin kanalda bir bölümünü paylaşacağım. O senin kanal için yaptığın o söyleyişi, açıklama, özet söyleyişi keseceğim. Orada yayınlatacağım. Diğerini de, bütününü de kendi kanalımda paylaşmaya çalışacağım. Herkes görecek. Şimdi senin için makbul olan oynayan kuş hangisi? Erkek mi yoksa dişi mi? İkisi de kardeş. Kuşun oynayanı yani makbulü diye bir şey yok yani. İkisi de oynayanı çabı. Bu işi yapıyorsan ikisi de oynayacak. Kimi der ki erkeğin oynayanı makbuldür, kimi der ki dişinin. Dişinin oynayanı makbul diyeni pek duymadım da. Hep konuşulur. Erkeğin oynayanı makbuldür. Öyle bir dünya yok. İkisi de oynayacak kardeşim. İkisi de oynayacak. Tutmuş kuşun erkek yavrusu oynamış, dişi yavrusu oynamamış veya dişi yavrusu oynamış erkek, o tutmuş kuş değildir. Ben bir O yabancıyım abi. kardeşim, Anladım. Ben bir yabancıyım abi. Tamam mı? Sen beni hiç tanımıyorsun. Ben gelip parayı basacağım, senden kuş alacağım abi. alamam öyle. Kolay mı para? Bir dakika, parayı basacağım, senden kuş alacağım. Bana benim istek ve arzularım doğrultusunda bir çift kuş vereceksin abi. Paranı alacaksın. Ben seyredeceğim veya seyretmeyeceğim. Sende. Benim sorum şu abi. Ben senin yanına geldim, hiç tanışmıyoruz. Bir çift kuş vereceksin. Ben diyorum ki oynasın abi. Sen hangilerini tavsiye edersin bana? Yani hangisini tavsiye ederken değil. Bak Zafer, kuş göreceli bir iştir. Herkesin zevki ayrıdır. Kuş da herkese bir şeyleri verir. Bak, kimi kuşçu kelebek uçurur, kelebekten hoşlanır. Söyle Kimi posta sorayım. Senin kuşun kupaya oynar mı? görecesini anlatayım. Kimi insan fişek yapanı sever, kimi atanı sever, kimi uzun kaçanı sever, kimi sessiz solukluyu sever. Bunun yani göreceli bir iş olduğu için bu işi en güzeli insanların kapısında gördüklerinizi, seyrettiklerinizi almanızdır. Benim insanlara en çok tavsiyem budur yani. İnsanlar anlattıklarıyla bir şey olmuyor. Ben de anlatsam, sen de anlatsan ben anlatırım. İlla ki yani yoğurdum ekşi diyenini görmedim ben bu alemde. Onu ben de söylüyorum insanlara. Yani bazen bana soruyorlar. İşte kimde kuş gördün diye. Hani bunu diyen varsa hani her türlü şey yaparım. Ben yoğurdum eşki diyenini görmedim. Herkes kendi kuşunu iyi olduğu için besliyor. İyi diye besliyor. Ama göreceli bir iş olduğu için bana göre iyidir, o arkadaşa göre kötüdür. Ama biz kendi kuşumuzu iyi diye besliyoruz. Ha, anladığımızdan biz yani anlayan insanlar kuştan iyice bu işi çözmüş profesör dediğimiz insanlar var işte. O insanların anladığı şeylere bakmak lazım. Şimdi Peki. bir kuşta benim aradığım çok farklı şeyler var. Senin aradığın çok farklı şeyler var. Anladım. Peki görece. Kenan abi, senin kuş kupaya uçan kuşun var mı şu an? Mesela senin kuşlar kupaya uçar mı? Onu sorayım sana. Bak şimdi delilik, çılgınlık anında ilk yavru başlarken hani biraz sefer sayısı falan yüksek oluyor. O zaman belki uçarsa uçar. Ama öbür türlü benim kuşlar da yani kupaya uçuracağım, kupaya alacağım diye bir şey yani o çok nadir yani şey yapar. Niye diyeceksin? Öyle fazla yapmaz benim kuşlarım. Fazla yapmaz. Yani en baba yapanı 20 diyelim yapar. En baba, en yani sınırları zorladık.
limitleri aştık, 20 yapar. Ama göze hitap eden kuşlar besliyoruz. Seyir kuşu yani. Seyir kuşu mu deriz? Artık hani kupa kuşu da seyir kuşu. Kupa kuşu seyir kuşu değil mi? Onu seyretmiyorlar mı? Ya tamam da şimdi kupa kuşu Ha. yani yine bu mevzuya gireceğiz. Şimdi tek tek konuşalım da yayın şey olmasın. Ses aksamasın. Şimdi kupa kuşu işte beklenen nedir? Abi çok yapacak. Peki kaç saat içinde? Diyelim ki 1,5 saat uçtu. 35-40 tane yaptı diyelim. 40 tane. Bak Kenan abi 40 tane yaptı. Demek ki mübarek bir buçuk saati böl bakalım 40'a, değil mi? Kaç Evet. dakikada bir giriyor? Neyse 2 dakikada, 3 dakikada bir giriyor mesela. Veya Peki, 1 dakikada 3 dakikada bir giren bir kuşta ses olur mu? Depar olur mu? onu diyorum işte. Onlar kupa kuşu, yani kupa kriterinde uçan kuş farklı kuşlar arkadaş. Ben hani seyir diye ona hitap ediyor. Seyir kuşu diyoruz. Ben o tür kuştan hoşlanıyorum. Hani yüksek uçacak benim hoşlandığım kuş. Hani çok yüksek uçmasına da gerek yok. Şöyle 100 metrelerde falan uçtu muydu? Atım 100 vardı metre abi. güzel bir atacak. Atma benim zaten geçen röportajlarımda da söyledim. Benim yani gönlümdeki en büyük şey, kuşta aradığım en büyük meziyet atma. Atma olacak, süsleyecek ya. Süslemeden gelmiş ya. Dümdüz gelmiş. Dümdüz oynamış. Tamam. Güzel oynamış. Güzel kaçmış. Amacı atmış. Onu o oyuna girirken o heyecanı yaşamak istiyorum ben. Peki son olarak şöyle bir şey sorayım. Senin kuşlarda en son bu vakitlerde veya geçen senelerde böyle kalbur üstü çıkan bir kuş izledin mi? Kendi kuşlarında. Çıkıyor bende. Her sene çıkar öyle bir kalbur üstü. Bir tane, iki tane kalbur üstü kuş çıkar. Her zaman şey yapar. Ne yapıyor abi? Ben şimdi şöyle diyeyim ben sana. Biraz şarjım da azalıyor. Şunu yetiştirebilirsem şarja takayım telefonumu. Ben sezonda en kötü yani 70 tane 80 tane yavru uçuruyorum. Zafer. Ama genelde ben bunları ekeliklerini şey yaparım. Eke uçurmayı severim. Ekeden şunu bir şey arkadaşım. Eke kuş uçurmayı daha çok severim. Büyük bir ihtimalle yani %90 uçurduğum kuş ekedir. Ne oldu? Gitti mi? Kaydı mı? Yok ben kendimi gösterdim bir ara arkadaşlara da. %90 uçurduğum havada şu anda uçurduklarım da %90'ı eke yani. Eke kuştan ben hoşlanırım. Eke oynayan kuştan hoşlanırım. İlla ki hem ekenin pek bir sorunu olmuyor. Kanat düzmüş oluyor. Tüyde derdi olmuyor. Nedir onun adı? Yani kuyruk derdi olmuyor. Kuyrukları dökülmüş olmuyor. Bilmem ne yapmış oluyor. Sağlıklı, sıhhatli, kuvveti daha yerinde oluyor. Abi Onun biraz için. bu tarafa çevirsen. Ekranı bu tarafa çevir. Heh, böyle. Şimdi şey yetişmedi. Kablo yetişmediğinden uğraşıyorum böyle. Tamam. Evet, şimdi artık şarja geziyoruz. Hani gelirler ya insanlar, kabloyu taktık bir tarafımıza geziyoruz. Böyle oldu artık telefonlar böyle olunca. Evet biraz geriye yukarısı açık kaldı da düzenlesen onu. Öyle mi? Heh, tamam. Elimle tutuyorum böyle. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Kenan Nerede abi kalmıştık? yani kalbur üstüne çıkan kuşun meziyetini sormuştum sana. Hani sende çıkıyor ya. Kalbur üstü çıkanlarda ben de kalbur üstü dediğim bende çıkanlar ne? Bak çok yüksek uçumlu oluyor. Güzel yükseklerden yani sınırsız atıyor dediğimiz yani. Attı mıydı hani hedefi geçmeden gelip atıp da geçmiş, dönmüş gitmiş bir daha sonradan kısadan dönmüş, ben onları hesaba katmıyorum bak. Onları kalbur üstü diye saymıyorum. Bak çok güzel mesela bulutun bir katından atar. Attığıyla oyuna girdiği bir olacak. Geçmeyecek yani. Geçti miydi onu attı sınıfına koymayacaksın artık.
Çok görüyorum, arkadaşlar da uçuruyorlar mesela, anam anam anam, atmaya bak. Atmaya bak. Yani kimse kimsenin kalbini kuş için kırmasın. Rant için kırmasın. Eni sonu bunun ölüm. İyi iyi olarak anılır, kötü kötü olarak anılır. İyinin arkasından herkes rahmet okur, kötünün arkasından da herkes küfreder. Evet. Eyvallah. Teşekkür ediyorum Kenan abi. Böyle bir yayın Başka bir şey yaptık. demiyorum. İnşallah arkadaşlar sizler de bizim kusurumuza bakmazsınız. Şu an biliyorsunuz, şöyle de kendimi göstereyim biraz arkadaşlara. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, çamur, yağmur, hele ki benim kaldığım yerde, ben Türkiye'de de gerçi farksız. Sebebi de biliyorsunuz kış, bir de korona oldu. Ama ilk fırsatta Kenan abinin yanına gideceğiz inşallah. Eğer ki bizi kabul ederse. Kral Kuşçu TV olarak. İlk fırsatta onun yanına gideceğim. Beraber gezeceğiz arkadaşları. Beraber bir şeyler yapmaya çalışacağız. Daha güzel videolar var. Daha güzel projelerle sizlerle beraber olacağız. Bu şekilde büyük kuşçuları sesini size duyurmaya çalışacağım. Arkadaşlar sizden ricam, Kenan abinin kanalına Kenan Türker yazın. Destek verin. Abone olun. Benim kanala Kral Kuşu TV'ye de destek verin. Abone olun. Videolarımızı paylaşın. Daha güzel yerlerde eğer ki bizleri görmek istiyorsanız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Aynen, ben de saygı ve sevgiyle selamlıyorum arkadaşları. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Esselamu Aleyküm. Ebeden ve daimen. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.